Ҫуран утакансем те, руль умӗнче ларакансем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах пур ҫӗре те ҫак ырлӑх ҫитмен. Канаш хулинчи Энгельс урамӗнче пурӑнакансем ҫул пирки ӗмӗтленме те хӑяймаҫҫӗ. Хулара пурӑнатпӑр пулсан та урама резина атӑсӑр тухаймастпӑр, пӗлтерет Канаш хулинчи Энгельс урамӗнче пурӑнакан Владимир Васильев. Ҫула 40 ҫул каялла сарнӑ. Ун чухнехи асфальт хулӑнӑшӗ те 5 сантиметр ҫеҫ пулнӑ. Пысӑк ҫуртсем хӑпартнӑ чух пысӑк тиев машинисем ҫула аркатса пӗтернӗ. Халӗ ҫак ыйту кунта пурӑнакансемсӗр пуҫне никама та пӑшӑрхантармасть. Ку урам ӗнтӗ вӑл пенсионерсен урамӗ. Эп кунта 40 ҫул пурӑнап. Манӑн юнашар пурӑнакан ҫынсем пӗри 82-ре, ман анне 83-ре, тепӗр сосед 92-ре, 90 урлӑ каҫнӑ. Осем патне скорый помощь килес пулсан та, осем килеҫҫӗ ҫак ҫул тӑрӑх, кайран водитель, ну, шоферӗсем вӑрҫаҫ. Пурӑнакансем каласа панӑ тӑрӑх, ҫуркунне е кӗркунне урама кӗрсе тухма та май ҫук. Такси машинисем те кӗресшӗн мар, васкавлӑ пулӑшу машинисем те аран-аран ҫитеҫҫӗ. Урамра хӗрлӗ автан алхасас пулсан кил-ҫурт кӗленине ҫеҫ сӑнасси юлать. Урамри ачасем те урисенчен атӑ хывмаҫҫӗ, шӑрӑх ҫу кунӗсенче кӑна пушмак тӑхӑнкалаҫҫӗ-мӗн. Ҫула хамӑр вӑйпа тытса тӑма тӑрӑшатпӑр, каласа кӑтартать Иван Никифоров. Килте мӗнле вак-тӗвек чул пур, пуринпе те кӑлтӑксене хупларӑмӑр. Пӳртри кӑмакасенчи пӑснӑ кирпӗчсене те ҫул ҫине ятӑмӑр. Кунти урамри пӳртсенче кӑмака та юлмарӗ. Энгельс урамӗнче те ҫынсем пурӑннине хула администрацийӗ ҫула ҫитсен яланах аса илет. Вот даже депутат мане детсадран кунта щебенсем, кун пек депутат мандунччӗ, суйланчӗҫне. Вӗсем каларӗҫ, а кунта килсе пӑрахчӗ, хӑвӑр вӑйпа салатӑр. Унта пӗр машин щебенни, унта тепӗр машин, все. Шел пулин те, Канаш хулинчи Энгельс урамӗнчи пек начар ҫулсем пӗрре ҫеҫ мар хулара. Вырӑнти пурӑнакансем влаҫ тытӑмӗсем патне пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ, анчах та кӑлӑхах. Канаш хула администрацийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, 2020 ҫулта та Энгельс урамӗнчи ҫул тӗплӗ юсав программӑра тӑмасть. Хушма укҫасем тумлас пулсан ҫеҫ ҫула тума пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Борис Андреев.